Angels sing glory to the newborn King. Herald, herald, angels sing. Puno mo sila. Pakita mo muna kay Mama paano siya magpatuhod na marunong na. Sing my God, I sing the second night. Joyful lion of the highway. Jelly host proclaim Christ is born in Bethlehem. Angels sing glory to the newborn King. Dali, pakita kay Mama yung patuhod. Kay Mama, dali. Dali, Kay Mami, kay Mami. Pakita natin to kay Mama. Kay Mami nyo, dali. Oh. May kababa ka muna. Baba. Baba, oh, dali. Oh, Janet, tingnan mo. Dali, anuhin mo siya. Paano magpatuhod? Paatuhod, balikat, uay. Paatuhod, balikat, ulo. Ikaw. Paatuhod, balikat, ulo. Ikaw, dali. Sige. Ay, wag. Gagaya. Ituturo. Nasaan daw ba yung mata ni Jana? Turo yung mata ni ate. Nasaan yung mata ni ate? Wala sa mood. Oh, hindi, wala. Sige, dali. O, tingnan mo si Aaron, no? Si Aaron. Paatuhod. Hindi ka. Balikan ulo. Dali. Kanta niya yata yun eh. Ay, kayo pa. Sige, ikaw naman. Puro paa na ng Aaron, ah. Paatuhod. Siya. Si Aaron, hindi ikaw. O, Aaron, sige. Paatuhod. Punas ka rito. Punas. Punas kamay. Ganun. Oh, beautiful eyes. Dali, beautiful eyes. Dali. Beautiful eyes. Dali. Aaron, dali. Kay Mami, kay Mama. Akin yan, anak. Oy. Atay din mo. Dami yan. Napakabilis, no? Giselle, ikaw naman. Paatuhod. Balikat ulo. Ha? Paatuhod.